istun yksin taa. Teiset tanssivat. Niin. Kami siis alustamisega... Oota. Mä olen niin märkittänyt. Say a North. Mä olen niin märk. Vaatta mun asentit praegu. Tako mik pistin. Tšau! Kumb on parem YouTuber? Minu lihtsalt parem inimene. Parem tüdruk. En siiski kumb on parem YouTuber. Mä olen siiski YouTubis praegu. Parem blogija, parem kõiges parem. Nii, aga et see... Ma arvan, et on alati nagu elämin. Võibolla sellepärast mul ei olegi kedagi. Kõik poisid, kui nad kuulevad minu õskama, siis nad on nagu mingi oh my god. Kohe tuleb mu lemmik koht. Ei, veel ei tule. Lugu on läbi. Kas sa sai läbi? Ei saagi tulla seda lemmikut kohta, kui lugu läbi. Kuulega hea lugu. See laul, kuulake. Tundub jah. 16 aastat poisid, üks on 14. Päriselt või? Camilla käib mööda tuba, mõtleb, mida tuua. Mis asi see võiks olla? Ma ju ei tunne teda üksind ära, ma ju tean, et siin all on väike ananasi küüna. Sorry. Aga, jälle ma tahan aga öelda. Aga, võt, ühesõnaga, igal juhul. Just. Nagu. Rahuneme nüüd. Laseme nüüd tšakrad lahti. Iga päev. Nii väga. Tubli kaamera filmid. Ta on üksi igal aasta ära, siis ta on klubusi selle aasta ära, siis ta on tšaki igal ära. Ma saan, et vaata, et talle pärast päris meeldis, kui sa kuulis paljaks sõtaks. Tuleb välja, et mida siis on, tahaks meie kandekat öelda praegu? Me kõik peeretame. Me kõik peeretame, meil sisu on täpselt sama. Meil sisu on täpselt sama haisu. Issa, kas me oleme kaks naist ja räägime peeretamisest? Selleks, et igal esmaspäeval jälle mu videosid näha, muidugi vajutage see punast subscribe nupu käest ja minge ka vajutage seda subscribe nupu No. Nüüd sai vist kukki. Sai jah. Oota, teeme tammeleidi ka. Fight! Ma ei oska massitada, kuidas sa massitad? Me hakkame oma vahel võistlema, et selgitada välja, kumb on parem YouTuber. Ja ma pean ära arvama, kuhu ta selle topib. Topib. Noh? Tule teema. Mida? Nii pehme oli!